Happy Sabbath kakabsat. Ket agyaman tayo kina po Diyos, nagsipod ta, nadanon tayo iti daytoy nga gundaway, agkakadwa tayo nga adalen, repasuen kakabsat iti leksyon tayo kadaytoy nga lawas. Ket agyaman tayo kina po Diyos, nagsipod ta, iti ayat na isu iti nangurnong kada tayo kabsat kadaytoy nga gundaway tapno agmaymaysa tayo nga adalen ti maudi eleksyon iti daytoy nga quarter tayo may panggap iti libro ni Isaiah kakabsat. Ket adulaunay iti pagyamanan tayo ken Apo Dios. Agkararag tayo kakabsat. Nindaklan nga Dios amami nga dapat sa dilangit. Wen sika nga man nakabalin amin nga Dios. In pakitam iti ayat mo iti ilim a Juda kadaytoy nga panagadalmi iti leksyon mi o Dios iti libro ti Isaiah. Dayjay nga ayat mo nga kadayjay nga pinilim nga nasyon iti Juda. Isumet laeng dayjay ayat mo nga ited mo kada kaniya. Dayjay karim nga inted mo babaen kini Isaiah. Isudamet laeng iti kari o Diyos ka agpay kada kanitat na. Diyaman kami iti adu nga bendisyon inted mo kada kami. Agyaman kami amay iti panangsalsalaknib mo kada kami. Uray pay kada ito'y kumarkaro manen nga pandemic iti COVID-19. Marik nami o Diyos dayjay kinapateg mi iti sangmanaw. Ket daytoy panagadal mi ama dawaten mi iti panangidalan iti nasanto ni Espiritu. Dan na kami kadi iti sirib ken panakaawat dagiti dawaten mi tinaganap o Mesos. Amen. Lesson number 13 kakabsat iti quarterly tayo may panggap iti libro ni Isaiah kakabsat. Iti paulo na Rebirth of Planet Earth. Rebirth of Planet Earth. Dayto yan kakabsat iti summary. Dayjay insurat ni Isaiah nga naimbag adamag the gospel nga agpaay iti ili iti Juda kakabsat. Tuno alaen tayo iti panagadal iti Biblia, alaen tayo dayjay nagsurat nga pinili ni Apo Dios. At datoy ni Apo Dios adda iti padamag na he has a message. Pinili na dayjay mensahero na isunan ni Isaiah. Ket iti kayat ni Apo Dios kakabsat nga pangitidan dayjay nga mensahe nga isu iti insurat ni Isaiah, isu iti ili na iti Juda. Tapno maala tayo kakabsat dayjay bugas na iti imununan a lections tayo. Lessons 1 to 12. Nga isu kakabsat iti mangisagana kada iti conclude tayo iti lesson number 13. Iti lessons 1 to 12 kakabsat na ramot kadigidjay nga imununa nga kapitulo iti Isaiah from Isaiah chapter 1 until Isaiah 64. Tayti adaleng tayo tata the rebirth of planet Earth. Ket maisentro kakabsat kaday maudi adua a kapitulo ti Isaiah. Isaiah 65 and 66. Akas dayjay inyun una nga inbagak idi agrugi tayo nga adalen iti Sabbath school lesson tayo kadaytoy nga quarter. Iti Isaiah is a mini Bible.
particularly ti bagadi Bible scholars, because the Bible has 66 books and Isaiah has 66 chapters. The Bible started with the creation and then it went to the downfall of men. Kasjay met kakabsat iti panangrugi ni Isaiah. Ket inlipas kakabsat iti Bible in the book of Revelation, nang nangruna kadigjay maudin a kapitulo iti libro iti Revelation about the new earth. Guys, so ti adalon tayo tata. Iti chapter 65 ken 66, isumot kakabsat maipanggap iti the creation of the new earth. Naamon tayo kakabsat nga imay iti problema iti ili ni Apo Diyos, agsipud ta iti dua a krisis. Krisis iti leadership, ken krisis ti identity. Iti pagleksyonan tayo, inyon una nakakabsat dahil krisis iti identity, sana sa runod dahil krisis of leadership. Ngamiti panagkita tayo because this is a nation. Dahil nang isungsung kakabsat, iti nasyon iti Juda, isu digiti ari nga napanda kakabsat, nga inted dahil talekda. Kadigijay apada da nga tattao. Namuan tayo nga adadto iti Israel, adda iti panagsusik da iti Juda. Because may nga nasyon da iti Israel and Judah could part iti nation iti Israel. But when it was divided, adda ti Israel, adda iti Judah, adda tuy iti Israel, kagura na iti Judah. Ket iti naramid iti Israel, napan kakabsat nakikadwa iti Samaria. Dahil ti pas lessons tayo. Tapno adamit iti kadwa ni Juda, numampay imbaga ni Apo Diyos kakabsat niya nga, agtalek kalaeng kanyak. Ti Juda napan iti Assyria. Namuan tayon nga iti panagsasao tayo, no sino iti gayem mo, isumet iti adda a kinatao. Dahil apan nakikadwa iti Juda, iti nasyon iti Assyria, isun kakabsat iti nangited, iti dagiti nasakit, dakes, nga kapkapadasan, iti ili iti Juda. Dahil trend na kakabsat, it was a downfall trend. Isu nga, imayon iti rigat, ngem agyaman tayo. Tayo iti leksyon tayo, adda iti talo nga inted ni Apo Diyos anagnagan. Umuna nga nagan, isuda jay kunana share the show. Numampay adda iti krisis kakabsat, iti leadership nga nangited iti krisis ti identity. Itinbagana ni Apo Diyos, adda iti matalek amatda, there will be a faithful remnant nga agsubli. Dagitoy kakabsat isunto iti mga ramid, dahil misyon nga inted ni Apo Diyos, iti ili na iti Juda, nga isu iti naggapuan dahil nga misyon ni Abraham, ni Jacob. Tapno, dahil nga naikari nga misaya, intunumay ni Apo Jesus, dahil nga Jerasyo, na aramid da, na isimpada iti yaay, dahil a Mesyas. Damit iti may sapi nga nagan. Diya katitidugan nga nagan, kapsat. Maher syalalal pasbath. Anyay tiket na sawan. Iti kunana, swift bounty, speedy is the prey,
Numampay ko na ni Apo Diyos, adda kayo nga agsagsagaba. Inton no umayen dayjay apan nakasalakan nyo dayjay aldaw iti pan nakaisalakan nyo. May santo kakabsat. Akas din karina na Apo Diyos. It will be fast. It will be speedy. It will be swift. Takas jay iti aramiden ni Apo Diyos. Ngamadday iti kasasayaatan kaiimbagan nga nagan. Isu dayjay Emmanuel. Iti inkarina ni Apo Diyos, anyaman a paglasatam o dungdungwat nga tattao. Is particular talking to Judah. Laglagi pa, God is with you. Dagitoy nga nagnagan kaubsat, we can put it in our personal experiences and even with the experiences of the church. Kati din nga imayan kakabsat da je Misaya, iti tao, iti ili, iti Diyos. Rimwar kakabsat ang nagbalegi. Dagijay nga karkari ni Apo Diyos itatan ket isun iti mararamid. Umayin kakabsat dagiti nasnasyon. Makita dan dayjay lawag nga inted ni Apo Diyos iti ili na. We are talking about Judah. Now we are talking about the spiritual Israel, which is His church. Intun kakabsat, dagijay nga remnant. Ket aglawag da. Nga isuda iti mapan mangited, dayjay na imbag adamag, uray pa yun kadagiti hintel. Ti pagarian iti Diyos, ket dumakkel, rumangay, inggana nga dagiti aminen a nasyon, maipaset, makipaset, iti daytoy a pagarian iti Diyos. Apan tayo kabsat iti lesson tayo. Iti memory verse tayo, ket masarakan iti Isaiah 65 verse 17. For behold, I create new heavens and a new earth, for the former shall not be remembered, nor come to mind. Agyaman tay kinapo Diyos, kadaytoy nga karina. Adda kakabsat iti naimbag adamag. Nga kayat nga ipadamag ni Apo Diyos kadatayo akas dayjay impadamag ni Isaiah iti ili iti Judah iti chapter 65 and 66 iti Isaiah kabsat. Anya digitoy nga naimbag adamag. No alaen tay ti background na daytoy kabsat ang naimbag adamag. Iti Isaiah 65 isu iti imbaga ni Apo Diyos nga iti pannakaparmek, pannakadadael, pannakapukaw iti basol ket maaramid sakbay na kakabsat. Nga parswaen iti baro adaga ken baro alang langit. When sin is totally destroyed and eradicated, ni Apo Diyos ibagana kakabsat, iti aramidin na. So nga mapantayo kakabsat, ijay memory verse tayo. Kunana, behold, I will create new heavens and new earth, and the former shall not be remembered nor come to mind. Dayjay iti umuna ang naimbag adamag. Ni Apo Diyos parsuaen na iti baro alang langit ken baro adaga. Ang kasdayjay inbagak itatay kakabsat. Nga ti Isaiah 65 ken 66 ket iladawan na dayjay aramiden ni Apo Diyos
Ibagamit ni Juan kakabsat iti Revelation. So we will start comparing dahito in surat ni Isaiah na agpaay kakabsat iti Juda, agpaay met kada tayo. Kada in surat ni John, iti Revelation, particularly in the last two chapters of Revelation, 21 and 22. Idi nga inbaga ni Apo Diyos ken ni Isaiah nga isuna iti mangparsuay iti baro a langit ken ti baro a daga. Denggen nyo kakabsat iti inbagamit ni Juan, Revelation 21 verse 1. And I saw a new heaven and a new earth. For the first heaven and the first earth had passed away, and there was no more sea. Anyan kakabsat ang nagpintas iti panagpada, iti panangiladawan ni Isaiah, kanda iti panangipakita ni Apo Diyos ken ni Juan, dahi baro a langit ken baro a daga. Mikadua kakabsat, nga naimbagadamag. Verse 19, iti Isaiah 65. I will rejoice in Jerusalem. My joy in my people, the voice of weeping shall no longer be heard in her, nor the voice of crying. Kalpasan kakabsat kadagi adu apan nagsagsagaba iti Juda. It is now a projection kadayjay nga aramiden ni Apo Diyos intun no parswaen na iti baro a langit ken baro a daga. Iti kayat ni Apo Diyos nga ibaga ken ni Juda, anak ko nagrigat kan, anak ko nagsagaba kan, anak ko kunana. Iti dagam dinadael iti kapuso. Ngem ikaritken ka, mangparswaak iti baro a daga na agpaayken ka. It was a promise iti Juda. It was a promise for us, ang nakita metlaeng kakabsat ni Juan. Again, we'll go to Revelation chapter 21 verse 4. Anya iti kunanan ni Apo Diyos. Ngayon pakita na kin ni Juan. And God will wipe away every tear from their eye. There shall be no more death, nor sorrow, nor crying. There shall be no more pain, for the former things have passed away. Kitain nyo kakabsak dahi di panagpadata. Anya itinbaganan ni Isaiah. Awantun itirigrigan. Iti adalangin ni Jai ragragsak. They will be rejoicing. Awantun iti manggagkabsak nga panagdungaw, panagsagaba, panagsangit. Tatikunanan ni Apo Diyos, baiten kiniwan iti Revelation, there will be no more death. There will be no more crying. There will be no more sorrow. Awanen ti rason kakabsat nga agsangit iti tao. Sin has been destroyed. Iti mikatlo kakabsat nga nakita kijay nga naimbag adamag awanen ni patay. Verse 20, no more shall an infant from there live but a few days, nor an old man who has not fulfilled his days. For the child shall die 100 years old, but the sinner being 100 years shall be accursed. No isubli tayo kakabsat, iti Revelation 21 verse 4. Dahil bagana ni Apo Diyos, there shall be no more pain, there shall be no more death, the former things have passed away. Nga madda kakabsat iti adu nga salsaludsod, kada iti verse 20, anya digito nga saludsod, adda kadinto pa'y patay di jay. Tatiin bagana ket daytoy for the child shall die,
100 years old. It is a point of comparison, kakabsat. Tanong itimay sa nga tao, kat 100 years old, you will no longer call him a child. There is a stages in a life span of men. Manipod iti umunang aldaw na ingana to'y 12, we call it childhood. Ngam no kakabsat, ikabil tayo nga iti mauding apaset, agrugin iti 60. Anya digijay, padak kakabsat. Diya kamuno sika nga kaduak nga agad-adal, ket member iti special forces ni Apo Diyos. Datayo digitay senior soldiers ni Apo Diyos, senior citizen kami. No kitain nyo kakabsat, uray pa iti gobyerno, they are giving emphasis and they are giving incentives kadayjay nga makadanon iti 100 years old. Yung saanin nga, a child. Iso nga dayto yung kitain tayo kakabsat, it is but a kind of imagination nga ladladawan ni Apo Diyos nga itimay sang ubing. Actually, a child no ikabil tayjay maladaga. Ket agbiag iti sangagasot atawid. Sana yung baga kakabsat nga dayjay nga managbaso, the sinner being 100 years shall be accursed. At dato'y kakabsat iti panangiladawan ni Apo Diyos. At da iti blessing, sino digijay mablisan, digijay nga matalek nga anak na. Ta iti inkari na awanton iti matay. Digijay nga ubing agbiagdanton kakabsat iti agnanayon nga awanting gana. Ngem laglagi pa nyo, there is also a curse nga digijay ang managbaso. When urin ati tugen pay kuna iti biyagda, agbalin nga sa ngagasot iti biyagda. But what is 100 years compared to eternity? Ulit kakabsat. What is 100 years compared to eternity? And that eternity, ket sublyen tayo kakabsat iti verse 19. Ken iti Revelation 21 verse 4. An eternity nga awanen ti basol, nga awanen iti luwa, nga awanen ni patay, awanen iti salsaybag, awanen ti sangsanit. Do you like to live 100 years with all of those suffering? Akas pastor kakabsat, no dadto mamayabanak nga apan mang bisita kadagiti masakit. And I empathize with them. Aday ti maysa nga gundaway nagbisita kami. Kaduak ni Sister Gemma Concepcion iti Aritaw Church. I will not tell particularly the chay nga balay. Nga madda iti nang kaduaan da kanya, they invited me to visit. Gayem da kakabsat. Ti rason at dati ina nga masakit. I admire the son. Anak kakabsat, he is a son. So na itinangaywan ka dahi inana, the mother was bedridden. Dahi nga anak, aramidin na iti amin nga panangtaraken na dayjay nga inana. Dalusan na. Is bedridden. Pakanin na. Apa nga raramidin? He does it because she is his mother. He does it because he loves his mother. Ket anyan kakabsat anya. Dinamag ko naman utawin na. She was in her late years. Ngem kahit kuman nga iladawan kakabsat.
Anya iti rigatnan, iti maysa nga sibibiyag a tao. Hampay nga imay kakabsat, daytoy nga imbaga na apo Diyos. A creation of the new world. Nga wanton ni patay, wanton tirigat, wanton sasagbak, wanton amin. Ket aywanan tayo diti naganak tayo. 80 years old, 90 years old. When 100 years old, nga regrigat na kabsat. Dano da magtutungtong kami katuna. Dati may isang gayam ko di nagbisita dito balay ni Roland ka ni Margie. And then it came out from Roland's mouth. Kuna na, when I die, I want to go on silently. When that comes, ni Roland, day mother na, ninanag ninga. When nagbiag, she lived a long, fulfilled life. Ni Margie, the mother na, ni Auntie Riding, they live a long, fulfilled life. But in their last years, especially Auntie Riding, I could imagine that yung baga na ni Isaiah kakabsa. Nga idjay awanton iti ubing agbyag iti 100 years. Wenno una na awanton da dya managbasol. Nga agbyag ang nailunod iti 100 years. Taapay, imayen da djay nga naimbag adama. Linipas ni Apo Diyos iti basol, linipas ni Apo Diyos iti nagsagaba, awantun kakapsat. Dagitoy nga kapkapadasan tayo. Dagin bagak itatay. How could you compare 100 years to eternity nga awan kakapsat? Ni basol, awan ti rigat, awan ti saksakit, nang nangruna awan iti patay nga mangited kada tayo iti sangsangit sasaibag ken panagsangsangit. I would like eternity with God. Iti maudi ang nakita kakabsat na bendisyon. Verse 21. They shall build houses and inhabit them. They shall plant vineyards and eat their fruit. Laglagipin niyo kakabsat. Dadya karina ni Apo Isos iti John 14 verses 1 to 3. In my Father's house are many mansions. Dagijay nga mansions. Dagijay nga pagtaengan tayo nga inkari ni Apo Diyos. Iti John 14, 1 to 3. Dagijay digiti pagtaengan tayo. Iti New Jerusalem. Ngam ammo tayo nga intunno bumaba. Dadya baro a syudad. The New Jerusalem. After the 1,000 years nga datay to iji langit babaen ti parabor ni Apo Diyos. Bumaba daytoy a New Jerusalem, ditoy planet Earth. Isu nga day eleksyon tayo kakabsat. Rebirth of planet Earth. Agbalinto nga daytoy nga planeta nga nailunod gapo iti baso will be the center of the universe which God controls. The city of the New Jerusalem, ito Earth, our planet, iti pagyanan na kapsa. Anyan nga nagsaya, taintunno daytoy iti maaramid kakapsa. Naglagi pa tayo. Ma-fulfill ton iti verse 21. Rumwarta ito, manipod kakabsat kadayjay abaro nga Jerusalem. Napabaruntun iti lubong. Naguguranin kakabsat. Napuuranin, awanen iti basol, awanen iti pakakitaan pay. Kadagijay a kinadakes nga nararamid iti tao. From Eden until that time nga dalosan ni Apo Diyos daytoy adaga.
ket inton no adda tayon itoy planet Earth. Kunana ret rumwardan to, agpata derdan to kadagiti balbayda nga pagyananda. Malagip yu kabsat dayjay inbaga ni Apo Dios ken ni Adan ken ni Eva. Nga idi addada ije garden ti Eden. They will have to tend and attend to the garden. When perfect kakabsat, ngam digijay nga kayat da nga ramiden ije garden, isu iti kayat da. Tay isu ti agbalin nga kaslala masterpiece dayjay talento nga inted ni Apo Dios kadakwada. I would like to imagine the beauty of the planet Earth. Ngaman yati kunana, eyes have not seen, ears have not heard. Ngumiti kayat kulaeng kakabsat nga ited a description awanton ni patay. Tawanton iti bason. When sin will be totally eradicated, the effects and the mark of sin is gone forever. Apantay kakabsat ka, digiti mulmula tayo. Tayo tinbaga ni Isaiah pa, digitan animal, ti lobo, gayam dan to, ti leon, kunana, and the lion will eat grasses. Anya itikat ng asawin kakabsat. Itikayat ng asawin, dahil sa una po Diyos, all of us will go back. Agsubli tayo kakabsat. Kadayjay blueprint nga inted ni Apo Diyos iti tao idjay garden iti Eden. Isu nga nung kitain tayo, anya itaramiden tayo. Nakita tayo kakabsat daytoy aramiden ni Apo Diyos. Abaro adaga. Agtawid tayo, tawiden tayo. Wenta da tayo digiti inayaban ni Apo Diyos kakabsat nga mangtawid kadayjay nga aramiden. What is our role? Anya nga rod iti pagrebengan tayo itatta kakabsat. Din. What is our role? Iti pagrebengan tayo kakabsat. Kabayatan nga pagtutungtungan tayo daytoy ni Apo Diyos aramiden na nga datayo dagijay kakabsat nga mangaramid iti misyon na. Basa kakabsat ti Isaiah 66 verses 19 and 20. I will set a sign among them, and those among them who escape I will send to the nations, who have not heard my fame or seen my glory. And they shall declare my glory among the Gentiles. Then they shall bring all your brethren for an offering to the Lord out of all nations, to my holy mountain, Jerusalem, saith the Lord, as the children of Israel bring an offering in clean vessels to the house of the Lord. Kitain tayo dito, kapsa. Sino, digitoy nga adda ito nga versikulo. Kuna nga, I will set a sign among them. Nakitulag kakabsat ni Apo Diyos, iti ili na, ayaban tayo kakabsat, iti Juda, nang nangruna digijay nga faithful remnant, the share hasyo. Nga iti kuna na, mangyatedak kada kayo, iti tanda, marka, assign. Nga intun numapan kayo kadagiti sabsabali a nasyon, awit yu dayjay nga sign, tanda. Masapul kakabsat nga, intun no ibaon ni Apo Diyos dagiti tattao na, adda iti tanda nga isuda digijay nga inbaon na Apo Diyos. Adda digiti daduma kakabsat nga
pampamati. There are religious organizations that when you see their missionaries, you know already that they represent their church. And let us be honest with the Seventh-day Adventist Church. Nangaramid tayo met kakabsat iti logo. Ang kadi. Ket kayat tayo met kakabsat nga numabalin nakabarong tayo adda logo. Tapno intun no rumor tayo. Nakita da jay logo nga adda iti barong tayo. Adda iti coat tayo. Ket ibagada, oh, you belong to the Seventh-day Adventist. At agamin da iti istorya kakabsat nga nag-meet iti airport. Di may sa guyod-guyod na da jay luggage na. Ket adda da jay dakkel nga seal tayo kakabsat. The Seventh-day Adventist seal. Adamit da jay imay. Ket adamit jay luggage na. Adamit marka na kakabsat. Seventh-day Adventist. But they have a problem. They cannot talk because they have a different language. Kunana diyan ngagsong tuduna, umisum da diyan may isa. Sana intudo da diyan luggage na. Sana mo intudo da diyan personal luggage na. Now they know that they are both Seventh-day Adventists. Adamit di kita'y missionary nga naka kurbata at dati nangisit nga itida. You know, they belong to our friends, the Church of Christ of the Latter-day Saints, the Mormon. At kakabsat da di identity. Isung idiing bagana ni Apo Diyos, I will set a sign among you. Sakbay kakabsat amapan, dagitoy nga jerhasyob, datayo kakabsat, nga mangayab kadagiti tao, kadagidjay nga adda iti sabsabali pay nga pampamati. Kunana jay, I will send to the nations. Ti kunana met ni Apo Jesus iti John chapter 10 verse 16. Adda digiti sabali nga karnero iti sabali nga pagtaraknan. Ti jerhasyob iti Isaiah, they will go to other nations. Digitoy nga karkarnero ni Apo Dios sikaken iti siya mapantayo kadagiti sabali nga pagtaraknan taapay adda iti karnero na Apo Jesus jay ti jerhasyob mapan iti sabali nga nasyon taapay adda dagiti tattao ni Apo Dios sadyay naglagipin nyo the sign apan tayo kabsat kunayo pastor maibilang kami kadi maibilang tay kadi kadaytang inbagana ni Apo Dios nga I will set a sign among them, those of them who will escape, I will send to other nations. Sino ka ken sino a? Iti inbaga kabsat ni Pedro iti 1 Peter chapter 2 verse 9 and 10. But you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, His special people, that you may proclaim the praises of Him who have called you out of darkness into His marvelous light. At datoy ni Apo Jesus nga isuna iti lawag iti lubong adda tayo idi iti sipnget ni basol. Ngem idin nga inayaban na tayo dagiti jerhasyob at dati inusar na Apo Diyos kapsat nga nangayab iti tunggal may sa kadatayo. Anya inaramid ni Apo Diyos. Intunda na tayo iti nakaskas daaw nga lawag na in His marvelous light. This is now the collective nation of God, a royal priesthood of chosen generation, holy nation, special people. Adda
iti misyon tayo. Akas dayjay misyon iti Israel nga apanda kakabsat nga ibaga kadagiti nasyon. So kitain nyo, iti Israel, missionary work na. They will go out to other nations. Imay iti fulfillment na kakabsat deta nga nagbalin ang massive evangelism iti programa ni Apo Diyos. When pudno nga iti una nga inayaban na wino ni Apo Jesus, ti inayaban na kit dikit Israelitas, ninaganan tayo the disciples and the apostles. Ngem iding nga inayaban na kabsat dikito, go na papanana Jerusalem, Judea, ingana nga to the outermost part of the world. Sino man kakabsat nga naayaban, sikaken iti siya. Makipaset tayo kadaytoy armada ni Apo Diyos nga mangited dayjay adayag ni Apo Diyos iti sa balipay at ataw. Agsubli tayo kakabsat, dayjay inbagak itatay, I will set a sign among them. Taidjay Isaiah 66 verses 22 and 23 kakabsat. Basahin tayo. For us the new heavens and the new earth, which I will make, shall remain before me, saith the Lord. So shall your descendants and your name remain. And it shall come to pass that from one new moon to another, and one from Sabbath to another, all flesh shall come to worship before me, saith the Lord. Anya daytoy nga seal, anya daytoy nga sign, anya daytoy a mark. Nga ited ni Apo Diyos kadagiti anak da, tapno kabayatan nga apanda aglawag. Isu iti pakakitaan dayjay Diyos anamarsway ti amin. Kitain nyo kapsat, there are two institutions nga kayat ni Apo Diyos nga isubli manen iti langit. Iti verse 22, the institution of the family. Anya iti kunana, so shall your descendants and your name remain. The second institution, dayjay Sabbath. Dagitoy nga duwa nga institusyon kakabsat, kastoy iti panagsarunoda ijay iden. Ta inaramid ni Apo Diyos ti family and marriage on the 6th day, ket iti may kapitong aldaw, iti umunang alawas, God established the Sabbath. Ammo tayo kakabsat nga iti kabusor ni Apo Diyos is against the law of God. And the target of the enemy of God is the family and the Sabbath. Ammo nakakabsat ti kabusor ni Apo Diyos ngano naptibker iti pamilya, natibker iti iglesia. So nga dadaulen na nga umuna dayjay pamilya. Ammo tayo kakabsat nga adadtoy iti kabusor ni Apo Diyos. Innaganan kakabsat ni Apo Diyos. Daytoy dayjay kadaanan nga uleg ni Satanas, ninaganan na pay nga dragon. Ni Satanas nangaramid met iti kaduana, nangayab ti kaduana, isu kakabsat dayjay beasts, isu ti animal. Nangayabay iti mikatlo, mikadua kaduana, so that taluda. The dragon, the beast, and the lamp-like beast. Iti target dagitoy kakabsat. Isuda digiti remnant. No, Sherhashob, iti Isaiah, dagiti remnant iti libro iti Revelation. Sino digiti remnant? Iti libro iti Revelation, ninaganan ni Apo Diyos, dagiti sa santo.
Sana in ladawan, he described the saint in Revelation 14 verse 12. Kunana, here is the patience of the saints. Here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus Christ. In the commandment of God, at the day sign, at the day seal, at the day mark ngented ni Apo Diyos, it is the Sabbath. Nga isutin bagana iji Ezekiel 20, 12 ken 20. Ket ited ko digital daw ko apa na ginana akastanda kanya ken dagiti kenda kayo kung who is talking to his people. Dinadael iti kabuso daytoy atanda. Instead of the 7th-day Sabbath, nang ipatader iti kabuso, laglagi po niya di talong, the dragon, the beast, and the lamp-like beast, nang ipatader da, iti false nga Sabbath. Instead of the 7th-day Sabbath, they made a first-day Sabbath. Let's put it straight. For manipod ti Sabado, inpasdek da iti Domingo kabsat, nga saan nga isu iti kayat ni Apo Diyos. Ngumitagyaman tayo, tauray pa'y kakabsat iti langit, anya ti kunanan ni Apo Diyos, all flesh shall come to worship before me, saith the Lord. O dear Hashem, iti greeting ko itatay happy Sabbath. O dear Hashem, datayo nga matalag nga renda. Apay nga ngilngilin tayo iti aldaw Sabado. When ta sinurot tayo ni Apo Jesus. Apay nga ngilngilin tayo iti aldaw Sabado. When agsipod ta dayjay iti tanda ni Apo Diyos. Ket apay nga ngilngilin tayo iti Sabado itatta. When ta intunno makadanon tayo ijay baro a Jerusalem. Ken uray pay ito'y baro at dagang pagyanan tayo. Throughout the age niya, dayjay ang aglipas nga agnanayon. Anya iti kunana ni Apo Diyos. From one Sabbath to another. From one Sabbath to another. Apan to agdaydayaw dagiti jer asyo. Kahit ko kabsat nga rekapan daytoy panagadal tayo iti 1/4. Kadayjay nga insurat ni Mrs. White iti Great Controversy, page 678. Daytoy iti kunana ti adipan na Apo Diyos. In the years of eternity as they roll, will bring richer and still more glorious revelation of God and of Christ. As knowledge is progressive, so will love, reverence, happiness increase. The more men learn of God, the greater will be their admiration of His character. As Jesus opens before them the riches of redemption and the amazing achievements in the great controversy with Satan, the hearts of the ransom will thrill with more fervent devotion, and with more rapturous joy they sweep the harps of gold, and 10,000s of voices unite to swell the mighty chorus of praise. The great controversy is ended. Sin and sinners are no more. The entire universe is clean. One pulse of harmony and gladness beats throughout the vast creation. For Him who created all, flow life and light and gladness throughout the realms of illuminate space. From inanimate
in their unshallowed beauty and perfect joy declare the love of God. Anyan nga nagpintas kakapsat, dayjay lubong baro adaga. Nga in baga ni Apo Diyos nga agpaay ka tayo. Dati may isang kararag ko kapsat. Pag matalik tayo, babanti parabor ni Apo Diyos, at datay ito kumang amin ijay. Si kadayjay matalag nga natda. You are the faithful remnant. Claim the promise of the Lord. Ket kabayatan nga datayo kakabsat, nga agbibiyag pailaeng ditoy lubong. Let us do our part. Let us bring the love of God to others. Tapno mamamuan damit ni Apo Diyos, and they will know the story of redemption. Ni Apo Diyos dimang bendisyon kada tayo kapsat. Ket personally, I will say, I was blessed. Kada ito'y panagadal tayo, iti libro ti Isaiah. Agkararag tayo kapsat. Agyaman kami ama, iti inted mo nga leksyon kada kami. Inpakitam iti masakbayam nga naisagana mo agpay kada kami ama. Ururayan na kami lang ngayon agawid ita syudad nga isu iti ayan iti pagariyam data ti syudad iti baro nga Jerusalem. Ngamanyan ka o Apo nga nagsayaan nga kalpasan iti 1,000 nga tawo. Daytoy alubong nga pagbibiyagan mitata. Nga isu iti dinadael iti basol. Parswaem tumanen, pabarwonton, awanton iti pakalaglagipan, kaday ditoy nga panagrigrigat panagsagsagabag. Adda kamin tunod Diyos, itarpad mo nga itagnanayon nga awanting kana. Agdiri, agkanta, agdayaw, itinasantuan anatan. Ket kabayatan o Diyos, nagbibiyag kami pala ang dawatin di mami nga tulungan na kami. Ipakitam dayjay paset ni nga ramiden ni. Ngadapay lang digit anak mo Diyos nga kayat mo nga idanunan. Ket da kami iti kayat mo nga mangidanon dayjay na imbag adama. Tulungan na kami ama. Agari kuma iti ayat mo kadagiti puspuso. Itinagan na po mesos dinawat ni digito. Amen. Tuno umay nga Sabbath kakabsat. Agrugi tayo nga i-review iti baro nga leksyon tayo. Ikari agnanayon atulag iti Diyos. We'll be studying about the covenant. Ket sapay kumata ni Apo Diyos namang bendisyon kada. Happy Sabbath kabsat. Akas de kang kanayon kung ibaga ay ayatin na kay ni Apo Diyos. Naglagi pinunday kabsat. Again, happy Sabbath.